Ní raibh an gceimhreadh I gCAISTEAL meánaoiseach cosúil le gheimhreadh atá ar eolas agéin inniu. Nuair a clúdaí an céad sneachta na cnic, agus nuair a bhrú an grí isteach I ngach cúine, thosaí na ballaí clocha ag teacht beo ina mbealach féin. In ionadaíd a cosint ar an bhúr, d'éisi siad an fhuachta rais cosúil le crackan iarrata bhataí. Ba leor siúil trasna an clóis chun an seach a bhuthú ag dul faoin éadaí, agus daoirí gal as an béal, fiú laistí den fargnamh. An caisteal a bhí cosúil le dún daingan sábháilte sa saorú, dathraigh sé ina lúbra fuair sa gceimhreadh, áit a raibh an oíche fada agus nóir thug an lá aon áiseamh. Bhí I bhfad níos mó ag na seabhar ná mar a bhí ag na tuathánaí. Thiocad leo na fionna is fearr a caitheamh. Bhí teacht acu ar an ólan is teo, agus ar amad nach mór gan tearan, rud a bhí ina haisce luachmhar I bhaithí na tuathánach. I gcuilteacha na palaisiacha, conaigh siad feol lasathe le saol, torthaí trimithe ó na ngearraí féin, stoc piccolini agus arán. Fiú sa gceimhreadh, ní raibh siad ag fullingt leis an ocras. Ach cé nach raibh a dáblaí folamh, bhí blas difriúil ar gach rud seachas mar a bhí sa saorú. Ní raibh aon rud uair. Daoirí an feol crua ón saol. Daoirí an tarrán níos dlútha, agus fuair na torthaí blas an tean íslí. Bhain an gceimhreadh an téadramas agus an compord den saol. Fiú an só, bhí teirneacha leis. Agus cé go méidir go gapfamis inniu go raibh an saol sin ro uafásach le bheith ann ndáiríre, caithfear cuimhnamh nach raibh aon rua eile ag daoine ag an am sin. Ní raibh tithe teo acu, ná lectrachas, ná an compord atá mar rud soléir dúine. Bhar siad sa bhéid a fuair siad ón giniúnt. Chrot siad leis an nádúr ó bhreith go bás, agus go minic d'imigh siad I bhfad sul ar éirí leo dul in aois. Dóibh san, ní tromlú a bhí ann, ach an norm. Bhí na difriochtaí idir an tíorna agus an tuathanach ollam mhór. Bhí na tuathánaigh ag crí le fuacht íon bothaí a bhí ar éigean ina seasa. D'oibrigh siad go dtí na rútaíní I lár na lába, agus tháinig deireadh le na gcuid stoc níos tapúla na mar bavalo. Jobhsan, ba throd léithúil é an gceimhreadh. Ach ní faoi séal an tuathánaigh atá an scanán seo. Inniu brethnómid san áit atén saolaíocht an cuid is mó daoine, ach is anamh a smaoineann siad ar an bhírinne. Sa caisteal, san áit a bhfuil an cuma air gur bé siombal an tabhrais agus na sábháilteachta é, sna seomraí mar ar cór go mbeadh sé te, taicneamhach agus compordach. Is sé an fhírinne áfach, ná go raibh sé difriúil. Fiú na daoine cuachtacha, cé go raibh na cáinealacha is fearr acu is saol iomlán na meánaoise, bhí siad ag crí leis an bhuacht sa gceimhreadh. Díreach mar bhí an cuid eile de na daoine. Ní héad an cloch ar cór ar bith. Ní thugad an tine teas ach amháin nuair a bhíotas ag seasamh díreach in eice lé. Bhris gach séide go gethe isteach trí scoilteanna na bhuineog agus na doirse. Fiú na fionna tua, níor cosann siad ar an seoch a líon na conairí. Bhí an saol sa caisteal compordach ach amháin sa bhéid a cadaigh an ré, agus níor spóráil an gceimhreadh aon duine. Sa scanán seo, tá spáinfí méid duit céim cuí ar éich na mína seo in ndáiríre. Céim cuí ar áirí le daoine marachtáil in ainneoin teirneacha an gceimhrí. Céim cuí ar iar siad an cloch nach raibh ag géirí teas a ghlacha a taobh. Céim cuí ar is siad nuair a daoirí na stoc níos mánatónaí. Céim cuí ar chodal siad nuair a bhí an oíche fuair agus nuair a róidh an téir in eice leis na fuinneoga. Próiseas nirt a bhí sa gceimhreadh sa caisteal a chuaigh I gcionn ar gach duine. Ní scéal féirí a bhí ann, ní rarc rómán súil ó fictúr a bhí ann. Tréimhse a bhí ann ina raibh ar an duine a thabhairt ar an bhuacht, a bhí níos fealtaí ná balla cosanta.
agus is ann a thorfaí mé thú anois. Sacraí tú féin go compordach agus lig do cí. Bhein an sásta dá na hágfá síntús agus ordóg suas. Cabhairdaíonn sé sin go mór leis an gnéal a forbarst, agus ní chaife tú mo céad oilseachán eile. Fáilte chuig siúlód timpeall bhallaí fuaire an caisleán bheanaisí. An céad chaidbidal. An cloch nár té riamh. Déach an caisteal ó a géin cosúil le dún nach bhéadfaí a scrís. Thug ballaí arda, túir thiúbe agus gataí soladacha mothúil sa bháilteachta. Mar sin féin, nuair a bhrú an ngeimhreadh isteach in gach cúine, léirí an cloch cumachach sin go léir a lad is mó. Níor tééis sí, conaí sí an fhuacht, agus a luathe is a thit an teocht, d'éasí sí an fhuacht sin arás, ag líana na gonairí le fhuacht níos scéire ná seoch na maidine. Ba lár dul isteach í seomra an caisleán tar éis oíche fuair, chun go néiriú na cosaíonn láthrach. Bhí na ballaí clocha taiis, agus bhaithí an dromcla cosúil le teagmáil éigear. Bhí sé mar adam ag na faibrití a bhí crocha na ballaí an fhuacht a conáil siar, ach in ndáiríre ní dhearna siad ach an mocala a bhuacha. Sa gheimhreadh, déiteach seoch teacht orthú ag na himmel fiú. In go leor seomraí, go háirithe iad siúd nach n-uasátar go minic, bhí srath tonaí de hascabháin le feiceáil maidin. Níor bheidh sin seoch maisiúil, ba é saol na léitheanta é. Bhí mocala ag teacht as gach céim, amhail is dá meach an caisteal folamh. Fiú má bhí duine éigean ag obair taobh hir den bhalla. Bhí an fhuacht ag dordan sna ballaí. In éanacht leis an taise, cruthí sé atmosfér a chuaigh faoin ghrachan. Na daoine a bhí ina gcónaí anseo, bhí is acu nach féidir an mothúcán sin a bhíonú do duine nach bhacha an caisteal ach I bictúr. Is fhuacht é a insíonn go máil, ach nach scaoileann uat feadh nóméid. Níos deacra fós a bhí an nóméid nuair a bhí duine teas an thola mhór a ágáil agus siúil tríd an gunnar. Bhí an téir gimrí in an seasamhain sin, cosúil le theo rite. An té a bhuach na torsaí, bhaidh sé lárach cri ag dul síos a grim. Ní raibh na finneoga, fiú na cin is fearr docht. Níor úsáide fíor glynne. Níor úsáide ach cólí amad, a bhí deacair a héalú agus a déiteach faoimen na corathacha cnatha a dhéanamh le gach séideag guithe láidir. Nuair a bhuail an gcuí an balla, crían na cólí amhail is dámeach duine éigean ag iarraidh dul isteach. Le gach scoilt tháinig fuair isteach, agus lúb lasar na cinle ón beo guithe, amhail is dámeach sí ag trád ar sonna batha. Ní raibh ach cúpla céim an tealach, agus déiteach an teocht a bheith go thomláin difriú. An áit nó thrich an tine, bhí an cloch I raibh, trom, fuair agus neamhhimnach. Bhí sé beagnach dóianta a thaobh. Fiú má dó amad gan sás, hí na ballaí cosúil le tobar a chuaigh an teas fad isteach. Sa gheimhreadh, bhí an caisteal níos cosúla le thuamh ná le teach. Mór, folamh, deacair a thaobh. Fiú I seomraí na n-uasal, chodal daoine I roinnt sraithanna éadaí. Go minic cur a cracne nó fiúna faoin na cosa, mar déiteach teagmáil cos lám le thurlár na maidine a bheith cosúil le hí a chur in isce iirithe. Bhí a cumacht féin ag an gaisteal. Bhí mórgacht agus cuacht aige. Mar sin féin, níor bhéidir leis an tain rud amháin seo a bhuaile riamh. Ba é an gheimhreadh an fíor rialóir anseo. Níor cumibrigh an cloch, níor thug an cloch teas. Chonaigh an cloch an seoch, go dtí go dosaí an duine ag mothú gur bé an námhad is mó, seachas an gcuí agus an sneachta,
ná an teach féin ina bhfuil sé ina cónaí. An dara caibidal. Chéamh, an trád leis an tine a bhar an gheimhreadh fad. Sa caisteal, ba í an tine an gné is tábhachtaí de héal léithú. Ganí, ní raibh aon rud ag obair. Ní éithach dína codla, cócaireacht, searmanis a dhéanamh ná obair a dhéanamh. Dá thúra a bhí sé lasmaí is is mó a bhí an talamh bhréasla. Agus sa gheimhreadh, bhí an talamh sin mhór. Bhí teacht ag na daoine cumachtacha amad I gconaíochtaí a bheith dochsilathe do thuathánach. Bailí cearnán imlána fiú rith an céad sneachta. Géir an lucht freastal é, prúmaí siad é agus leag siad é faoine dínta. Ionas go marfach sé an gheimhreadh fad. Sna seomraí is fearr bhí tealaí agus sváin, a cheadaí seomra amháin a lead a taobh. Bégan an tine a fearr beagnach gan sos. Ba leor cúpla uair an chlaig de bhí thuairim chun go dráfach an teirech, agus go mbeadh é a lasa as an nua. Bhí an lucht freastal garda ag na tealaí. Jumpar siad bucéad le hingi teo, chur siad amad leis, agus cinti siad nár bhuach an losar I lár na híthe. Dómh son, bhí sé seo ceann de na tascanna geimhridh is deacra, má ní chála siad ag ná. Bhí siad ag dul timpeall idir na seomraí de lá is tithe, ag cintiú go raibh an tine fós beo sna seomraí is tábhachtaí. Mar sin féin, bhí a gcuid gáitií féin ag na tealaí. Go minic tharraing siad sa tró mícheart, agus dheatach siad sa cí go raibh dhaoine na doirse a oscailt chun gona bheith á dochta ina seomraí féin. Tharla sé go nairí séide githe toban an deatach ais isteach sa seomra, agus bégan den lucht freastal é a fuaráil le fabricí ionas, go mbeadh aon rud le feiceáil. Bhí deannach, suaithe agus bolla géir an amad gáta in éanacht le cónaitheoirí an caiisleán gach lá sa gheimhreadh. Chéalaí na héadaí le deatach sa cí is go raibh sé le feiceáil fiú tar éis roinnt ní a cháin. Chun níos mó teasa a cineál, úsáide réití cliste éagsúla. Ché bríti agus fillte iad I bhabricí chun iad a bhrú faoin labba don ihe. Úsáide prócí míothal le hingi teo, a cura in eice leis na lapacha nó in eice leis na cóise. In go leor seomraí, crocha cuairtíní tiua, na fhuinneoga agus timpeall na lapacha éireann. Ní maisiúcháin amháin a bhís na cuairtíní seo. Chluithé siad spás na beaga níos teo inar éid an duine a bhothú feadh nóméid a lead, nach raibh teacht umláin ag an seach Fiú sa hala mór, áit a raibh an tealach is mó, bhí gá le go leor daoine chun an tine a conáil. Bhí an tamad ag imimecht go háin tapa. Sa gheimhreadh, jumpar an lucht freastal é níos minice ná uisce. Gach lá, bégan na duna de logs a chathamh isteach chun méid beag teasa a conáil san áit a raibh mintir ile an tíorna ag ithe agus ag fannacht. I gach cud den ceisteal, bhí giscán na doirse, céimeanna agus sreacha bucéad le chláistáil. Sin é riamh seasta an gheimhridh. Sa ceisteal, mar sin, post a bhí sa téamh a thug go leor ama agus níirt. Bhí gá le hobar go leor daoine agus ara le núnach. In ainneún an teabhras agus an teacht bhrásla, ní raibh aon seomra I ndáiríre te. Ach ba cógúilí luachmhar é gach lasar, fiú ceann log. Sin é an fá gur bhar daoine sa ceisteal faoi scá na tine an gheimhreadh fád. Thug siad airde cosúil lena nanam, mar bhí is acu nuair a bhuachaig an lasar, gon lachaig an dorchedas agus an fuacht gach rud lámh go tapa. An tríú caibideal. Seomraí codlata na n-uasal, ché le heimhreadh orthu amháin.
Ba iad seomraí na n-uasal, na seomraí is fearr sa ceisteal fád, agus mar sin féin, sa gheimhreadh, ní raibh mórán bint acu le compord. Is an seo a bhí na lepacha is mó, maisithe le cortíní, cracna agus clúdaigh ola. Is an seo a bhí na tíornaí agus na mná-uaisle timpalaithe ag fiúna, fabrátí boga agus gachród a déiteach iad a scara ón bhuacht. Ó i ggéin, déach sé cosúil le só. Ó congar, bhí an fhírinne go hiomlán difriúil. Ní raibh lepacha le canopy ann don bhaisiúcháin amháin. Ba gá na cortíní timpeall orthu. Mar a luaigh mé sa cebaidil roimhe seo, ceadaí réití den sort sin méid beag teasa a conáil. Nuair a tarraingí na cortíní go dácht, cruthí seomra beag príáideach. Taobh is tí, Jerry an téir beagán níos teo go horathe, nuair a háideal beart duine an sin. Mar sin féin, ba leor lámh a chinne amach losmid an ábhar chun an téir a bhuthú có fuair amhail is dá meach duine éigean tar éis fhuinneog a oscailt I lorna ihe. Chun codlata, caithead daoine léine thú, stócaí óla agus roinnt daoine hátaí fiú. Máidin, sular thugan lucht freistal isce téisteach, déant bhí scama bheaga bhaile eáil ag éirí os an méal. Rairc có léithúil a bhí an nar smaoineamh aon duine air. Bhí an cór leapa fuair máidin, agus uaireanta beag an taiis, mar ní raibh áitir be ag an taiis sa siomra le héalú. Ullmhí formacha éagsúla taobh réise freisin. Thugan lucht freistal brísí téite fíilte I bhabrásí, mar a luaigh mé sa chaibidil roimhe seo, agus bhrúigh siad iad faoin cór leapa, chun gombeadh sé níos éasca an oíche a ualingt. Tar éis uair an cléig, chail an bhríocha a teas, agus dathraí si ina náthrúd fuair. In ainneún an tsaibris agus na conéalacha níos fearr, bháigh na chúsal turannacha an gheimhrí freisin. Bhí na tealaí ina siomraí níos mó, ach níor ibrigh siad go héifiachtach I gcónaí mar ba bhíonn ló. Go minic ní féadach duine amháin acmhain a bheith ag éirí san oíche chun amad a chur leis. Díreach an tine trá agus an sin dathraí an siomra ina thiomra fuair I ceann cúpla uair an cléig. Nuair a thosaigh an bhaidian go luath, tháinig an lucht freistal isteach go ciúin chun an tealach a losa os an nua. Sin é an uair a bhí an fuacht maidianna is dumhne le mothú, an ceann sin a tháinig tar éis oíche gán garda. Chodal cúd dina thuasal le leanaí freisin. Ní a gcónaí as imní, ach go minic táisc go raibh sé níos éasca an oíche a uailint nuair a chodal trúr duine I leaba amháin. Is spás beag den sort sin, chunaí an teas níos fearr, ach fiú an sin níor éirí aon duine ar a thuamhnis. Thosaigh gach máidin le crí lámh agus cás. Agus défach an céad céim ar an uorlár fór an carpa fallach le crapach mítanamhach. Mar sin, ba thiumbal stáda seomháin iad seomraí codlata na n-uasal sa teoiric. Sa cleachtas, bhí siad cosúil le seomraí fuaire, a dairí sa fuailingta feadh tomall nuair a bhí tine ag dó iontu. Níor spáráil an ngeimhreadh aon duine. Fiú iad siúd a raibh an méid is mó acu, béig an dómh collach gardách chéile. Filte I strahanna fabrití, gúsaí siad gach lá in nán nach raibh an teas ina rud cínte. Duas a bhí sa teas a raibh ar duine trid ar a son ó bháidin go híthe. An ceathrú caibidil. Saol léithúil an lucht freastal, obair uair gan sás. Ba é an ngeimhreadh sa costal an tréimhse ba dheacra dómh siúd, nach raibh a nenamnicha scríofa I gránachaí ar bith. Bhar an lucht freastal I rithim ebre nor stop riamh. Ba iad na céadaoine I dairí nuair a bhí an oíche fós dú
agus na réaltaí ag crothag os cionn an chláis. Ba iad na daoine dearnacha a bhuach an solas na seomraí, nuair a bhí an cuid eile ar fád ina galach ceanna féin. Ba é a saol sa gheimhreadh ná trid leanúnach leis an bhuacht, a róid na mhaire agus a bhullaí gach gluasacht. Bhí a gcuid seomraí beag, simplí agus go hiondúil gan téamh. Crothag cruirteannaí simplí iontu, ach níor thug siad sin mórán. Bhí fuacht taobh istí ina raibh sé deachar titim ina chola, agus níos deachra fós dúsacht. Nuair a tháinig an bháidin, dil an lucht freastal iad féin sna faibrití is teo, go minic caite, agus cúi siad amach sna conarí ina raibh an téir beagnach có fuair agus a bhí sé lásmí. Ba é an céad tasc ná an tine a losa sna seomraí is tábhachtaí. Sular éirí na tíornaí, bégan don lucht freastal a bheith ag dul timpeall an caisleán ceanna féin, le bicéad lán de amad agus ungaí teo. Bhí gach trasnú idir na seomraí ina gúisleán. In áitina áirithe den caisteal sa gheimhreadh, cheas ceo fuair, agus dathraí an tánáil go gaile. Béigean don lucht freastal obrú in enún sin, beag bean lámha a bhí ag óirí riamh. Nuair a bhuach an tealach i ceann de na seomraí, béigean rith chun písí nua amad a fháil, agus gach rud a leasa os an nua. Go minic tharla sé gindeachaí an deatach ar ais tríd an simléir, agus an sin béigean don lucht freastal an troscáin a bhoga, na doirse a oscailt agus an téir a fuaráil ionas, nach meach na cónaitheoirí á dochta ina seomra féin. Ní raibh sé éasca ach airad obrú sa cisteann. Cé go raibh sé níos teo an sin, bhí taise agus gáil ag gabháil leis, rud a dóg go raibh éadaí an lucht freastal ag gramú den chracan. Béigean potaí troma a choirí, isce fhuachta a iompar, bia a ulimthú do chrú umláin an caisleán agus é sin ar fad a dhéanamh go tapa. Mar sa gheimhreadh bhí gá níos mó le béalaí teo. Don lucht freastal, bhí teas na cistín neamhbhún. Có lua agus a cúi siad amach sa conar, bhuail an fuacht iad, a bharraí go raibh an gheimhreadh i raibh i ngach seomra sa caisteal seachas ceann amháin. Ní raibh an lucht freastal ag garrán, mar ní raibh aon duine acu chun garrán a dhéanamh leis. Bhí is acu go raibh a cuid ebre riachtanach. Bhí is acu freisin go raibh a saol sa gheimhreadh ina hóstáil seasmachta nóir ullmhí aon eiliúint dá bheith. Luí an freigracht ar an ngúileí. Dá teapach orthu, stoppach an caisteal ina áit. Níor thug engel an teas. Thug an lucht freastal ar ais é, agus rinne siad é sin gach lá sa bhuacht a déitoch dul trí na sraithanna is tua éadaí. An cúigú caibeidil. Fésta an gheimhrí sa hala mór. Teas a bhí ag cur dalamulaí ar gíine. Cé go raibh an caisteal ina áit, bhuair agus neamh cardúil sa gheimhreadh, bhí nóméad a bháin ann nuair a tháinig a chrí beáil is dá meach dearmad déanta ar an seoch ar fad tomul. Ba iad sin na bíseadaí, féstaí sa hala mór. Ní raibh siad cosúil le féstaí an saoirí, lán de hortaí úra, fiúil seocúil agus ceol ag teacht cúfada leis an clós. Bhí féstaí an gamraí níos simplí. Bhí si déanta go príomha de bhíonna a bhéadfaí a conáil ar fad I bhfad. Mar sin féin, ba rud é an tatmasfér a bhí ag gabháil le himachtaí den sort sin, nach bhaithe aon tuatánach taithí ar riamh. Dóibh san, bhí rud éigean mar sin lasmí den saolaíocht. Líon an hala mór le daoine fiú ribh luí na gréine. Glach na tíornaí agus na mná-uaisle a náiteanna níos gara don tealach. Bhí an lucht freastal ag rith idir na beard, ag diompar míosa, arán, cáiseanna agus prócaí le beor nó fianse. Na híana a tugad curadóibh, go minic ráite tar éis an turas, tháinig siad isteach agus bhaithigh siad teas láidir ag bualadh ina naigh láithreach.
Vasc an lasar an chalach ol mhór le teas na géite corp agus uaireanta, ba cuma go raibh an duine in nón go hiomlán difriúil seach san ceann a bhí ag fannacht sna conairí. I nóméid gin sort sin, bhí an halamór beo in nóra. Bhí daoine ag rinse, ag boga I rithim na drumí agus na bíapaí. Fiú má bhí an ceol simplí agus othair. Vasc an gcóra leis na córáite. Bhí fuam na gopáin ag cnoga ag teacht os na ballaí. Na mná agus na fíor a bhí ag fuarú ina seomraí féin maidin, bhain siad sraithe na fionna díomhanis, agus dág siad na binse iad. Bhí an teas códaíonn sin go bhéadfaí an taise a bhothú an ghrachan in aice leis an tealach. A cruthaí nuair a láid an sneachta éadaí na níine a tháinig isteach an taobh amí. Bhí an talcáil ag sreabhadh go flúirseach. Ní raibh aspa beorach, fiú na geimhridh ná meá, a téig is sothí cré chun fiú na híana is tuirsaí a thaobh. Dul daoine rinne siad góra agus bhí amhránaíocht le cloisteáil, a bhí ceapta chun manma a ordú agus chun dearma de dhéanamh dheacrachtaí an geimhridh. Do cónaitheoirí an caisleán ba é seo ceann bheagán. Nóméid sa bhliain nuair deithach siad rud éigean níos mó ná monataíocht agus fhuacht a bhothú. Mar sin féin, bhí teas an hala mhór fialtach. Ba leor na deirse troma a oscailt agus dul amach fiú feach nóméid sa conair, chun an corp a bhothú á dhearra ag iarrta go tobann. Cail na haanna agus na minineál téite an cosint lárach. Cé nach naithniúd an duine tar éis alcóil é sin go minic. Bhuach an deach na gnáthchomraithe roghí. Rud a dog go raibh an fhuacht cosúil le rud nach raibh códonna agus a bhí sé in ndáiríre. Sin é an fát gur fill go leor daoine a gcuid seomraí. Gléasta ró éadrom, cínte nach raibh aon contúirt ag bagart orthú. Agus níos déanaí, thosaí an casacht, an fíras agus an galar a déitach athrú go tapa ina pneumónia. Bhí an hala mór mar sin ina áit áthais agus físeamh, ach ina gceiste freisin. An té a thuí ró fada ag an tine, thosaí sé ag creidúint gur cail an geimhreadh a neart. Ach ní raibh sí ach ag fannacht taobh hir den doras chun a bhearrú don duine go marbhí a rial thar an gaisteal ón gcéad sneachta go dtí an lá dearannach. Nóméid teasa a bhí I bhéasta an geimhridh nach raibh le haon duine go bún. Físeamh gar a bhí ann na mína fada fura, agus gach duine a ghlach páirt ann ó amháin, dhí isaige gurb iad na nóméid sin go ddíireach a dog go raibh sé in déanta an geimhreadh a bharachtáil. An séú caibidal. An cistean agus bia an geimhridh. Crí an caisleán nóir múchag riamh. Sa caisleán sa geimhreadh, de í an cistean an tain áit amháin ina raibh an teas le mothú in ndáiríre. Góigh an tine an sin ó bháidin go híthe, agus cruthaí an gal a bhí ag éirí os na potí ceá tiúb a hochraí na ballaí. D'oibrií an lucht freastal gan sós. Ba é saol na léitheanta a lasa tealaí, iompar amid, choirí potí troma agus ulnthú béilí, nóir bhilí fiú feag nóméid. Sa géimre cócrólach an bhéad a dairí lo a dhangniú ribh sin. Bégan fiol lasata le saol a bhuthú feag uaireanta an chláig, sa le deacaigh sí an tabla. Bhí an tarrán tar éis mína stórála cócrua le hadmad, agus bhí sé dúnach go príomha le tuimig sa súp. Bhí na mías a déanta freisin de ficilíní, turthaí trime, cáiseanna agus glasraí ó hómar na bliana ribh sin. Bhí an blas trom agus athair, ach ní rá aon duine ag garán. Ba é an rud ba havachtaí ná iad féin a líana agus an gola a thaobh. I comparáid leis na tuatháinig, bhar na húsal cosúil le daoin eile. Bhí scodán ina gcuid seomraí, stórála, turthaí trime ón an ngáirí, mill agus spíosraí. Hic go gló fionn agus mías a saolacha a bheicú, a thug neart sa géimhreadh. Mar sin féin, décha mórd go hiomlán difriúil seachas sa saora. Níos lú dahanna, níos lú uaire, níos mó saile agus blasanna troma. Ba áit an cistín freisin ina bhéiteach an lucht freistal físeamh á ón seoch feag tomul,
cé nach dúis a bhí sa teasan seo ach torrag obair crua. Ba leor dul thar an tairseach chun go mbeadh fuacht an caisleán ag mearú láithreach go raibh an gceimhreadh i réim i ngach seomra seachas ceann amháin. Agus ba bhuíochas don aon cistím sé seo amháin a d'fhéadfadh an caisteal marachtáil trí mhíonna is deacran na bliana. An seachtú caibidil. Galar an gceimhridh. An námh dóachta nach raibh cosint ag an ríchatíir féin air. Bhí an gceimhreadh sa caisteal deacar ní amháin mar gheall ar an bhuacht agus espa solis. Ba é an galar an rud ba contartí. Rud éigean nach feictar, nach féidir a stoppag le dorse agus nach féidir a thiamáint amach le clíomh. In ainneoin an tseibhris, in ainneoin an teacht ar na leas agus na doctorí is fearr, ní raibh fiú n-uasal sábháilte. Tharla sé go nimíodd daoine cumachtacha an domhain seo sa gceimhreadh díreach mar a rinne a locht freistal. Ní mar gheall ar nimh ná créacht. Náth calar. A lehas fí aniu le cúpla tabléad, d'fhéadfadh sé saol rí a chhlacha. Sa gceimhreadh bhar daoine gar dó céile. Féistí coiteanna, seomraí plódathe, locht freastal ag dul timpeall. Íana ó bhailte agus ó tailte mágóid. Risce a bhí i ngach teagmá. Ba leor casacht amháin, sréthartach amháin, ceannaí tin amháin sa scuaine cistím ar an marga. Jumpar an lucht freastal bia, isce, éadaí agus scéalta. In éanacht lo, jumpar siad an galar freisin. Uaireanta thug an chócara an galar ón marga. Uaireanta de é an garda a dil ón ngéite le fiabras. Uaireanta ba í bán an tí, agus í roite tar éis turas gceimhridh, a thosaí ag casacht, agus an sin bhí an caisteal ar fad tin. Bhí teacht ag n-uasal ar na mothanna léasacha is fearr a bhí ar fáil sa bheanis. Thug na leithas luhanna, chur siad pacáistí teo I bheidem, léis siad na háiríne os dá an teanga agus os an muille crí. Rinne iarachtaí ar gníomharta a bhí cosúil le bheith críne comáló siúd a bhasfaimis inniu mar fiseoga. Agus in ainneoin sin, nuair a bhí an gceimhreadh géir, fuair daoine bás ina seomraí díreach mar a fuair siad bás I bhothaí na duatánach. Laidaí na beanna githe, na hícheanta fuara agus na hatrathe tobanna teachta an corp. Cin na rialtóirí ar cinniúnt go leor, ach ní féadach siad cinne a dhéanamh an marbhaidís trí gceimhreadh eile. Bhí an caisteal cosúil le soithach mór cluiche ina réad, an galar scapag níos tapúla ná an teas. Ní raibh aon ónrú ann, ní raibh aon tuiscint ar bhachtéir, ní raibh aon dígalrú. Shiúil daoine ó sheomra go seomra, bhain siad leis na doirse céine, leis na rálaí céine, ron siad bia agus isce. Agus nuair a dairí duine tin, I go leor cásanna bhí sé dhéanach ceanna féin. D'fhéadfadh an galar tosú go neamhcíontach le casacht nó tinnas cin. Le himimecht ama tháinig an fiabras, na crathí agus an laige. A dóg nach raibh an neart ag an duine éirí os an labba. Sa gceimhreadh tháinig an bás níos minice agus níos ciúne. Ní raibh aon duine ag súil leis tréis gnáthúcht, ach baiad na miúnteangacha is simplí sin na cin ba contúirtí. Nuair bhí an corp tarseach an bhuacht, bhí espa nuirt air chun trid, agus sin é an fá sa gceimhreadh nach iad na cin is leige amháin a fuair bás. Uaireanta d'imí duine láidir, óg, lán de bheatha agus níor bhéidir aon rud a dhéanamh. Ag an am sin, bégan daoine a bheith an-díana chun marachtá. Na daoine a bhar trí na gceimhreadh, blian in díad bliana, bhí seasfacht acu a bheag a nabhnách inniu. Bhí a corp cruathe ag an bhuacht leúnach, ag an obair crua agus ag an espa compáird. Agus baiad na daoine sin go ddíreach a thug a gcuid géinte ar aghaidh. Ach fiú ina másc siúd, bhuach go leor baithí mar gheall ar galar nach bhfuil iontu inniu ach beagnach aon chontúirt.
Ba hóstáil nuirte an gceimhreadh don chaisteal, ach ba hóstáil sláinte é freisin. Déiteach gach lá cinne a dhéanamh bheatha nó bhás. Agus cé grabh níos mó ucmhaní ag na húsal ná mar a bhí ag na tuatánaigh. I bhíneise galar an gceimhridh daoirí gach duine cuaineann. Ba é an tain chosint amháin nó an dáchas go geadó an cinniúnt dóibh marachtáil go dtí an teirech an uair seo. An tochtú caibegill. Léigear an gceimhridh. An tromlaí is measa. Tharla léigear an gceimhridh go háneanamh. Seachan an cideas mó de na hairmid mar gheall ar an seoch, na carnán sneachta agus an lá gar a dóg grabh gach rud níos deacra. Bhí máirseálacha an gceimhridh deacar agus déiteach bás níos mó saidúrí tarlú sna campi sneachta ná sa trid féin. Dó bhrí sin, dan na ceanasathe go hindúil go dtí an teirech, ach uaireanta tháinig an tintí sa gceimhreadh go ddíreach, agus an sin dairí an caisteal ina gceiste gan bailach éilethe. Dó mbeadh na stoc an cosint agus an támcí ag an bórtaí a bhí ag insi, déiteach an cosint iad féin a bheas mar gine a bhí buailte ceana féin, sular thosaigh siad ag tróid in ndáiríre. Breithiúnas báis a bhí i léigear sa gceimhreadh. Taobh istí den caisteal, hí na stoc ag laudú go háin tapa. Sna mína níos teo, bhar siad ar feadh seachtaní fada, ach sa gceimhreadh dí daoine níos mó, dul siad níos mó, agus dúiseáid siad níos mó amad chun seomra amháin ar a laud a taobh. Cílí gach lá de léigear go raibh an cuilte ag áirí folamh níos tapúla. Cílí gach lá lagú. Hit manma na gosantóirí níos tapúla freisin. Bhí an fhuacht ag feidhmú ar gine cosúil le fórsa dótheachta a bhain an finiamh díobh, soléireacht na hinseanne agus an tull chun troda. Smaoineamh duine atá ag crith leis an bhuacht níos moille, déanann sé cinsi níos measa agus cailíonn sé dóchas níos tapúla. Ina theanta sin tháinig na galar. Le linn léigear dan an lucht freastal agus na ridgerí sna seomraí plódathe céine. Ba lár cosantóir amháin éirí tain, agus go garad ina dhiaidh sin bhí an crú ar fad tin. Le gach seachtain daoirí níos lú daoine in ann an garda a cholíne, agus bhí níos mó daoine ina luí go lag i gúnaí na seomraí. Déiteach na hinseatóirí, dá mbeadh solátartí agus tacaíocht acu fannacht go deá. Theochach lo tinte a lasa, fion a thabhairt isteach, na capal a bhathú agus daoine a bhalartú ar an garda. Ní raibh seo den seoirt sin ag an gaisteal. Oíche in díag oíche, bhí a cónaitheoirí ag ró, ag fullant ocrais agus ag éirí tin. Déadamí an léigear sa gceimhreadh cosúil le tachta máil. Ní raibh gá leis na bailí a stoirme. Ba lár na bóithre a gúna agus fannacht. Donna daoine taobh istí, ba uimhreann é seo níos mó ná an trúid féin. Ba é léigear an caisleán sa gceimhreadh, buille Jerry na droch cinniúna. Dá ditfad an caisteal in gCAISTEAL den seoirt sin, bhí is ag na cosantóirí nach raibh siad ag tróid ar son an bhua a tulla. Ní raibh siad ag tróid ach chun marachtáil go dtí an céad bháidin eile, agus go minic bhí fiú sin ró dhheacair. Mar sin, chun a chéimre a dhéanamh ar gach rud, ní raibh aon bhaint ag an ngéire sa caisteal leis an pictiúr atá ar eolas agáin ó scéalta féirí agus scanán. Dúine is cosúil gur dráma é an bhéid a bhí ar gcuine an ama sin a úlingt. Rud atá deacair fiú a howlú. Táimid clachtathe le domhain a freagraíonn dorghuid riachtanas i ceann cúpla second. Le solas a láster le clicáil amháin. Le teas nach nimíonn san oíche. Le bia nach lovan is sé uair an clic. Ach a líon go sábháilte sa cúisneoir ar feadh léitheanta fada. Táimid in orgónaí I ré an compord, a ghlacamid mar rud soléir.
nílamid ach ag ceapa godigamid an daon sin. In ndáiríre, nílamid in ann an fhuacht sin a bhothú grachan féin a bhí a gabháil le gach ihe. An tocras sin a díla sa gheimhreadh níos minice ná mar ba bheith leo, na galar sin a bhain saol na níine díomh. Fiú má bhí siad ina suas na seomraí is fearr, agus iad ina gotla faoi na fionna is tiúbha. Na tuirneacha sin nach bheadhfí a thóirú le haon saibhreas ná cúthacht. Ní rah na daoine a bhí ina gcónaí sna coisteal ag brianlóid faoin compord atá a gceinne inniu. Ní féadfadh siad a bheith ólas acu. Ní féadfadh siad a bheith ag tnú le rud éigean nach facha siad riamh. Dóibh son, ba é an bhéid a bhí acu buaic na bhéidirthachtaí. Ba é sin an tuas féid a bhí acu. Agus is é sin go ddíreach i dhéanaan saol an gheimhreadh sa coisteal có fada uainn, có suaireach agus có deacair le tuiscint. Ag an am sin, níor fiafraigh an duine an meach sé te sa gheimhreadh. Díafraigh sé amháin an marfag sé. Más míon leat níos mó scéalta John Kinnell seo, fág ordóg sús le de táil agus scríomh trácht. Go raibh maith agat os éisteacht, go dtí an 100 uair eile. Mór dom a bhealath gon déanann rud bith eile leis an tsec seo. Mar shampla é a ghirú nó pointí tóbachtacha a bhaint as, cur inniúil dom.